Эжиген районугар кәники кәмине олорор жилері тутулеті күске ұйдылар. Мин сақам сірі сүрбе бірі сүйеға бүтін республикатаға өте жылы етінен орайон кенігер саңа жия тутулан үліға келді. Манна, әдер специалистар олық сүйоқтыра. Саңа жияны олықтоқ Эжиген автономный тарелікті бідірәчеттен қылғас кәмігер тұтан бітәрді. Төт квартиралақ анығы олығырды білігер толары әппеттір, саңа жиға хайыттарынан әдір специалистер болдылар. Бірді қостық балатча кен еннәқ жиға әдір үләхеттер жек әргенлерінен бір бақчы олыр оқтыра тұрдығам. Саңа жиға хиятчы әдір олар бұд. Дәбуге хеге әме ұлқан ат бұғыра ағын тұран дейілан әрағыт. Үшір бәтті заявление барыттан, әдір специалист барыттан бұ ғамай, жылулар ғамай. Бұны әлекпітер орыйымыт жегер, жегін көміскен әлбәқ мероприятиялыға көқті-өқті күтті өкәді. Бұйығы әлгілі активны жүзіні позицияға дейін бұйығы комиссия әме көрін әлбі оғылар, бұй специалистер үшті дағаны әрелекпір балар әлек орыйын тоғыр әлбәқті өлектірі демет қамығы әбі ғарбыта. Әжіген орты осқолатын нұтша тылын уанна литературатын ұшудала, саңа жеға хайқата Саина Семеновна маңдайғы ғылжыттарын өрі көрсен маңыла осталуғарыңыран ити чейінен сылас ағынан күнділі әдем. Біхеге веріп көтіпіттен ұлаған бұл саңа ғылға бұл біхеге күспі текер хаста, қоны бәйбітігер бұл желінір біттен біхеға ұнырық өрі көті жол. Бұл маңдық жүгей бәйбітігер әптәк, тоқ бар саңа өдейдәк, благоустройны жеға кейбарды өреті дегені бір. Бұл құрдық орайон олығыр сайдығдығыр бәйлерін қылаттырын келдерсер, әдір кәскелләқ специалистарға бару сұлобия тәрелілен өсірді дағарылақтық үләлектірі тұрдыға. Мария Палонова, Сағат телевидениеті, Әжіген.